Nyob zoo hnub tshiab rau kuv ib tsoom phooj ywg cov mloog txhua leej txhua tus thiab. Zoo siab hnub no rov qab los mus tham neej neeg pub rau peb sawv daws tau koom ua ib qho kev lom zem nyob rau saum huab cua no. Es tab txawm yog kuv ho muab tham tau li cas xwb los peb ho mloog laug lub caij lub nyoog mus li ntawd xwb. Los tau peb hnub no ces kuj yog lub caij ua qoob ua loo lawm thiab es ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb cov kwv tij Hmoob nyob rau lub teb chaws uas tseem ua noj ua haus ces vam thiab cia siab hais tias nej twb pib nej tej qoob tej loo yuav tiav lawm thiab, es yuav npaj mus rau lub xyoo tom ntej lawm. Ho peb cov kwv tij Hmoob uas nej cov nyob rau lub teb chaws ua laj ua kam, niaj hnub mus yus txoj hauj lwm xwb los yog koj ho yog ib tug ua hauj lwm no los tej zaum koj txoj hauj lwm kuj yuav mus tau zoo thiab. Es yog li ntawd hnub no kuv yuav los tham txog ib txoj neej neeg los yog ib lub ntsiab lus muaj lub npe hais tias txiv neej yuav thaum yus qau tawv lawm es yus yuav tham li cas thiab yuav hais li cas es poj niam paum thiaj los kua tau los yog thiaj ua rau nws siab muag es cia rau yus deev. Yog li kuv yuav muab tham li ib zaj neej neeg pub rau peb sawv daws tau koom nyob rau saum huab cua no, vim rau qhov hais tias peb muaj coob coob tug txiv tsev los yog txhua tus txiv neej, kuv twb pom nej muab hais ntau ntau zaus tuaj mus rau kuv lawm. Tab sis kuv kuj ho tsis tau muab coj los mus tham thiab. Muaj qee leej tej zaum koj twb ho tsis muaj paj xu kas mos yuav mus thab ib tug poj niam, tej zaum ces yus tsuas yog ua twj ywm muab lawv mos mos, es thaum lawv pom ho tawv tawv lawm los lawv ho cia li muab rau yus txiag xwb los kuj yeej muaj yom. Ho tej thaum ces yus mos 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 ces yus ua twj ywm dhau ces yus cia li yoob tag thiab ces tos nco xwb los tej ho muab yus thawb ntog lawm los kuj yeej muaj thiab na. Es yog li ntawd kuv ib tsoom txiv tsev txhua leej txhua tus, qhov no nws yog nej li teeb meem. Yog li ntawd, nyob rau hauv txoj neej neeg ntawm no kuj yog muab los ntawm ib tug viv ncaus Hmoob uas koj kuj hais tias feem ntau ntawm peb poj niam tiag tiag lawm, vim peb tsis tawv txhua lub sij hawm ib yam li txiv neej. Yog li ntawd tus tib neeg twg uas nws yuav mos tau koj, yeej yuav tsum yog nws txawj ua rau yus lub siab muag, hais lus kom nws deev tau yus lub siab es yus thiaj yuav mus rau hauv nws txoj kev xav. Tus viv ncaus ntawm no koj kuj hais tias nyob rau ib lub sij hawm ntawd, tiag tiag lawm peb yog ib tug poj niam, peb yeej mag txiv neej mos txhua tus, tsis hais koj tsis hais kuv los ib yam nkaus. Yog koj nyob rau laj dab poj niam zoo nkauj tsawv lawm ces yeej muaj txhua tus txiv neej qau yeej tawv rau peb. Tsis tau cas pes hais tias yus yuav pais tham los yog yuav pais thab yuav pais cuab paum rau lawv, lawv qau mam tawv. Hais txog li ntawm txiv neej tus kheej, yog hais tias yus txaus siab hlo los yog hais tias nws ntsia dheev koj, es koj ua qhov muag qab zib zais zog rau nws xwb ces nws twb yeej muaj siab xav deev yus lawm. Tiam sis qhov tseeb tiag nyob rau ntawm peb cov poj niam txhua leej txhua tus, twb yog kiag yus tus hluas nraug yus hlub hlub, es nws twb ho muab yus npuav kiag yus lub qhov ncauj lawm los tej thaum yus paum twb tsis tawv twb tsis los kua. Yog li qhov no thiaj txhais tau hais tias peb lub paum ntawd mas nws yog ib qho uas tawv nyuaj kawg nkaus, thiab nws tsis tuaj yeem mus xav rau lwm tus txiv neej hais tias kom cia li tawv. Yog li ntawd kuv kuj yeej tsis paub txog hais tias tus tij laug no nws yuav nyiam txog kuv. Vim rau qhov hais tias thaum ntawd mas kuv tseem yog ib tug nkauj xwb xwb, kuv lub hnub nyoog muaj 18 xyoo kiag lawm mas yeej npaj npaj siab yuav mus ua nyab vim kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis pub kuv kawm ntawv. Ces nkawd tso kuv kawm tag hoob tsib xwb. Nyob rau peb xab maim thaum ntawd ces twb tsis zoo li xab maim tam sim no yuav ua hab haib na. Peb xab maim ntawd mas peb yog ib xab maim txaj txaj muag rau peb tej tes tej taw, tej ncej puab, tej me plab. Koj hnav daim tiab mas koj yeej hnav puag nram dab taws xwb es lawv pom kiag koj txhais ko taw xwb. Muaj ib tug Hmoob tuaj koj twb tsis kam qaws txij koj lub hauv caug rau lawv saib. Hauv tej tsho tej los koj hnav lub me xoob xoob yeej tsis hnav lub ceev ceev kom pom plab zoj nyob ntawd pom mis zoj nyob ntawd. Es yus yeej hnav khaub ncaws xuj xuj phaj ntev ntev xwb. Es yog lawv pom koj es lawv nyiam koj lub ntsej muag ces lawv thiaj li nyiam koj xwb. Ib qho yog lawv paub tias ub tus ntxhais no es nquag thiab tsim txiaj zoo ua nyab, ces lawv thiaj li tuaj yuav koj mus ua nyab xwb. Cov thaum ub mas lawv tsis xaiv lub cev ntaj ntsug. Muaj qee zaum yog hais tias txhua txhua leej yeej coj ib yam nkaus ces lawv pom dheev koj lub cev xwb. Txiv neej no mas tej tug, tej zaum kuj yog hais tias lawv thiab yus hmoov sib haum thiab, es thiaj li ua rau lawv cia li muaj siab rau yus na. Vim rau qhov xyoo ntawd twb yog los rau xyoo 2005 lawm, ces tus tij laug no nws kuj yeej yog ib tug neeg kawm ntawv siab mas nws kawm ua ib tug tub ceev xwm. Yog li ntawd, nws kuj twb mus kawm ntawv tiav tag los, nws yeej los tham tham peb cov ntxhais nyob rau hauv peb lub zos no. Kuv twb pom nws mus tham txhij tham txhua, tham ib tug no li ib lub vij ntawd ces nws ho mus tham ib tug na. Tiam sis kuv no mas nws tham mas nws tham kuv cov noob noob uas lawv tseem kawm ntawv lawm xwb. Ho nyob rau ntawm kuv no ces kuv ho tsis yog ib tug neeg kawm ntawv ces kuv kuj yog niaj hnub mus liaj mus teb xwb. Nyob rau hnub ntawd ces nws kuj nrog kuv tus noob los txog rau pem peb tsev ces nws pom kuv ces nws txawm hais rau kuv tias kuv yog nws tus niam laus, hais rau kuv tus noob tias puas yog kuv yog nws tus niam laus. Ces kuv tus noob thiaj tias yog kawg. Yog li lub sij hawm thaum no ua cas nws txawm ntsia kuv es ib kawm taw pem teb los mus txo rau nram lub tsev taws muab nchuav tag. Kuv kuj muab tum tag ces nws kuj ntsia kuv rov qab los txog rau hauv tsev lawm. Lub sij hawm thaum no kuv los, thaum wb los pem teb los mas kuv twb yeej hu nws lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li txawm tawm nqa cov khaub ncaws tuaj mus da dej. Ces kuv tus niam hluas txawm hais rau kuv tias koj mus da dej los? Kuv thiaj teb rau nws tias aw, kuv yuav mus da dej. Ces tus Hmoob ntawd thiaj hais rau kuv tias no, ua cas kuv twb nrog koj tus niam hluas los ob peb zaug neej zos no, kuv ho tsis pom koj li na. Yog li ntawd kuv thiaj teb rau nws hais tias, o, twb yog kuv tsis tshua nyob hauv tsev thiab kuv pheej mus teb ntxov ntxov lawm xwb es tej thaum los lig ces koj thiaj tsis pom kuv xwb os, es koj mam nrog kuv tus niam hluas nyob, kuv yuav mus da dej lawm na. Thaum no nws thiaj hais rau kuv hais tias, es yog kuv nrog koj mus da dej tsis tau los? Kuv thiaj txawm tig mus ntsia nws, kuv thiaj hais rau nws tias, ua, sub koj tsis yog tham kuv tus niam hluas los? Ua cas kuv yuav pom koj tham txhua txhua kuv cov viv ncaus li na? Ai, yus yog ib tug neeg kawm ntawv siab, yus txhob pov rau, yus txhob muab pob txha pov rau txhua txhua tus aub sib txeeb li koj mas los? Kuv hais no rau nws na. Ces nws cia li nyob twj ywm, nws hais rau kuv tias kuj tsis yog ntawd thiab. Kuv yeej nrog cov muam hauv zos no tham peb leeg thiab, tiam sis qhov tseeb tiag ces lawv kuj ho tsis nyiam kuv thiab, kuv thiaj li tsis nrog lawv tham lawm xwb. Yog li ntawd lub sij hawm thaum no ua cas kuv txawm mus da dej lawm, ces kuv kuj kav liam li ntawd. Twb tau li ob hnub rov qab rau tom qab lawm na. Tau ob hnub rau tom qab ces ua cas kuv tus niam hluas txawm hais rau kuv hais tias no niag Hmoob ntawd hais tias nws nyiam kuv es seb kuv puas kam tham nws. Yog tias kuv kam tham nws ces nws los nrog kuv nyob. Kuv thiaj hais rau kuv tus niam hluas hais tias es tsis yog koj tus hluas nraug, kuv twb pom nws nrog koj los los ob peb zaug lawm sav. Kuv txawm tau hais no rau kuv tus niam hluas, ces kuv tus niam hluas thiaj hais rau kuv hais tias, o yog, aib ntawd nws yeej tham peb txhua leej li a, nws xav nrog leej twg ces nws yeej nrog los xwb, thiab nws xyov nws puas nyiam yuav tsis paub, nws lam nrog kuv los xwb. No tsis yog hluas nraug, koj tham los yeej zoo mas, tab sis nws niag siab coob ntshe koj tsis nyiam nws xwb. Thaum no mas kuv yeej muaj hluas nraug lawm thiab na, tab sis peb yog ib tug neeg liaj neeg teb lawm, tsis hais cov txiv neej thaum ub, cov txiv neej niam no los lawv yeej xaiv poj niam kawg nkaus. Yus yog ib tug neeg tsis txawj tsis ntse ces luag yeej muab yus saib rau ib nyuag tom qab, es lawv xav kom lawv yuav lawv qhev ces lawv kuj nyiam yus kawg. Tab sis thaum lawv xav txog txoj kev txawj ntse kom yus yug lawv no ces lawv kuj ho tsis nyiam yus pes tsawg thiab kuj tseem tshuav qhov tab sis. Thaum no kuv thiaj li teb rau kuv tus niam hluas hais tias, ho yog neeg siab coob ceg tsuav, luag ntsia yus zoo zoo ua si luag tsuas lam dag xwb os. Yog li ko ces yuav tau xyuam xim thiab na. Kuv hais no rau kuv tus niam hluas tag, yog li lub sij hawm dhau los mus tau li peb hmo rov qab rau tom qab, ua cas tus tij laug no txawm los nrog kuv nyob. Nws los txog ces nws yeej tsis hais qhov yuav nrog kuv tus niam hluas nyob, nws cia li los hais rau kuv tus niam hluas hais tias, es koj tus niam laus puas nyob lawm na? Kuv xav los nrog koj tus niam laus hais lus na. Ces kuv tus niam hluas thiaj txawm teb rau niag Hmoob ntawd hais tias nyob kawg mas. Ces nws thiaj li los tsa kuv tias lawv los nrog kuv nyob, ces kuv txawm hais rau nws tias es leej twg. Nws thiaj li qhia tus tij laug ntawd lub npe rau kuv tag hais tias yog Aib ntawd no yom. Thaum no kuv thiaj txawm hais rau nws hais tias, o, es kav liam mas, yog hais ko xwb ces koj nyob koj xwb os, neb twb xub sib tham lawm ne. Lub sij hawm thaum no kuv tus niam hluas thiaj hais rau kuv hais tias, o yog, kuv tsis tau tham nws na, tsuas yog nws pheej caum kuv los ua si xwb. Niam laus qhov tseeb tseeb tiag xyov nws puas tau muaj hluas nkauj li os. Nws txawm hais no rau kuv, nws yog ib tug neeg zoo nraug tsawv. Thaum no kuv thiaj hais rau nws hais tias los ua li mas ces kav tsij mus kuv mam li los nyob, sawv los nyob yom. Yog li kuv thiaj li maj mam sawv los ces nws zaum ib leeg nraum qhov cub tos kuv ib pliag zog. Thaum kuv sawv los txog kuv thiaj hais rau nws tias, o, koj los los? Thiaj tias, aw, los nrog kuv nyob ib pliag mas. Ua cas koj tsis kam nrog kuv nyob li na? Thaum no kuv thiaj hais rau nws tias, o yog, es tham niam hluas tag, tseem yuav tham niam laus ntag. Ua cas koj lub siab yuav coob luaj na? Koj lam tham ua si xwb los yog koj tham yuav no? Koj tham tag nrho peb cov ntxhais hauv zos no ntag lauj. Tshuav kuv xwb, tsam no koj twb los tham kuv lawm es, puas yog koj xav ua si xwb na los? Thaum no nws thiaj txawm hais rau kuv hais tias, kuj yeej tsis yog thiab. Kuv yeej xav hais tias kuv tham tau leej twg ces kuv nyiam ces kuv yuav xwb. Tab sis muaj ntau ntau zaus yeej yog kuv ho tsis nyiam thiab kuv thiaj tsis tham lawm. Nrhiav tsis tau ib tug kom phim yus, nrhiav tsis tau ib tug kom haum yus siab ces txhob muab lawv khuam lawv lub sij hawm xwb os los. Thaum no kuv thiaj hais rau nws hais tias, o, yog hais tias koj xav tau li koj los yeej yog ib qho zoo lawm los mas. Tab sis lawv peb cov tub los yog cov txiv neej mas, yog lawv kawm los tiav no ces lawv twb 26 27 xyoo lawm. Mas zoo yam li nws yeej muaj muaj Paj Xus Kas ntshe lawv pais kawm nyob rau hauv nroog ces lawv tej hluas nkauj hauv nws yooj yooj yim na. Lawv kov xwb ces ntshe hluas nkauj twb pub rau lawv deev lawm na. Ua cas lub sij hawm thaum no nws txawm saib zoj kuv. Ib pliag wb sib sib tham txog li 10 moos ces nws cia li hais rau kuv tias no, yog hais tias muaj tej tug neeg xav tau koj mus poj niam no koj puas kam na? Ces thaum no kuv thiaj hais rau nws tias, o, kam kawg, cas thiaj tsis kam na. Kuv twb tsis muaj hluas nraug thiab twb tsis kawm ntawv li peb no ces yeej tos rawv seb leej twg kam pib neej nrog yus xwb tiag. Kuv txawm hais no rau nws na, nws thiaj hais rau kuv hais tias los, tsuas yog li ntawd xwb ces zoo los mas. Ua cas lub sij hawm caij nyoog thaum no nws txawm txav los ze zog tuav nkaus kuv txhais tes. Tab sis kuv yeej hais ncaj tias thaum no mas kuv thawj thawj hmo no mas kuv yeej tsis tau qhib siab rau nws los. Kuv yeej tsis tau qhib siab rau nws, nws tuav kuv sab tes kuv kuj tsis hu xwb li na yom. Ces nws tuav nkaus kuv sab tes ces nws rau kuv hais tias, kuv hais tiag tiag ho, koj puas kam yuav kuv na? Koj yog thawj thawj tug hluas nkauj kuv taij hais tias puas kam yuav. Koj nug koj cov niam hluas me, kuv lam nrog lawv tham coob npaum no, kuv twb tsis tau taij lawv li ho. Nws txawm hais kiag no rau kuv na. Lub sij hawm thaum no kuv thiaj hais rau nws hais tias los, qhov ntawd koj ces cia wb sib paub hnub puas tso, vim rau qhov wb nyuam qhuav sib ntsib los tau ib ob hnub no xwb es twb tsis tau sib tham li ne. Thaum no nws thiaj hais rau kuv tias ua, es koj yuav kom kuv hais li cas rau koj es koj thiaj ntseeg kuv na? Ib tug txiv neej yawg ces kuv yeej hais tau li no lawm xwb lauj. Thaum no kuv thiaj txawm teb rau nws hais tias los, es kuv twb teb tag lawm ne los, hais tias txawm yog yuav muaj dab tsi los cia wb sib paub kom ntev zog tso no ne. Ces nws thiaj hais rau kuv tias ua li los mas. Kuv yeej hais ncaj ncaj hais tias yog ib tug txiv neej na, nws nyiam thiab nws hlub yus tiag tiag, mas qhov yuav ua kom tau yus lub siab mas nej yuav tsum txawj hais lus thiab ua tus thab thi kom yog nej nyiam peb tiag tiag. Dhau qhov ntawd lawm, koj yuav tsum paub tias o, kuv yuav hais lo lus kom nws nyiam tshaj plaws, es thaum kuv hais poob nthav mus es nws ib ce xob vog, ho yeej ua rau tus poj niam ntawd nws cia li xav hais tias ua cas nws yuav hais rau kuv xav nce chaw nrog nws pw ua luaj li os. Vim muaj qee zaum txiv neej hais tej lo lus ua rau yus cia li lub siab cia li muag cia li xav tias ab, thaum twg kuv mam pw hauv nws lub xub ntiag, es ntshe nws yuav kov raws kuv, yuav zuaj raws kuv. Yus lub siab ces cia li xav tau li ntawd lawm. Yog li lub sij hawm thaum no, ces hmo no wb nyob nyob li ntawd ces nws kuj rov qab mus tsev, nws kuj tau tuav kuv txhais tes xwb na. Tiam sis kuv yeej tsis xav hais tias nws muaj siab txog qhov deev kuv na. Ua cas tau kiag ob peb hnub no ces nws txawm los tuaj tuaj tag zog no yom. Nws los tuaj tuaj tib si mas nws kuj tsis hais kom tau rau yus puas tawm, tej thaum ces nws cia li muab kuv hnia twb ywm cia. Tej thaum ces nws kuj zuaj mim, ces yus kuj tsis kam thiab no na. Ces hnub ntawd kuj yog ib hnub uas ib hmo uas peb twb nyob lig lig peb nws mam li los. Ces nws los txog ces wb twb sib paub los tau ib lub vij lawm na, nws los txog ces nws txawm hais rau kuv hais tias, ua cas xwb, cas tau ob peb hnub no zoo li koj yam txav deb ntawm kuv lawm na. Kuv thiaj teb rau nws tias, ab, txav deb li cas no, es kuv twb tseem coj li qub xwb ne, tsis yog los? Tej zaum ntshe koj lam ntsia kuv txawv xwb os, kuv twb zoo li qub xwb ne. Nws thiaj hais rau kuv hais tias tiag tiag li. Yog li kuv thiaj teb rau nws hais tias, hais tsis tiag tiag mas. Es kuv twb tsis tau hais li cas rau koj ne es cas koj chim no. Txiv neej ces zoo yam lawv yuav thab yus peb zaug yus tsis kam ces lawv hais tias yog yus chim no na. Rau qhov tias nws thab koj los nws twb tsis yog tias yuav hais tej lo lus kom ua rau yus nyiam na, los nws yuav tsa ncauj hais rau yus tias tus hlub, kuv xav nrog koj pw, koj puas kam rau kuv? Hais no xwb los peb poj niam yeej muaj siab na yom. Los yog nws yuav tsum hais ib lo lus rau yus tias tus hlub, no wb sib hlub tag mus no, wb sib ua, hais lo lus no los yeej tau na. Tab sis nws twb tsis hais, thaum twg nws yuav deev yus mas nws poj dim tau hais tias ua twj ywm es los npuav yus lub qhov ncauj, thiab cia li zuaj yus mis cua ceg tes kov pom ces yuav ua ces cia li daws yus tej nyuag ris, es yeej tsis kam hais ib lo lus rau yus li na, es kom yus lub siab no ho nyob ntawm nws. Kuv hais kiag tias yog thaum koj yog ib tug txiv neej na, es koj yuav nrog ib tug poj niam pw na, los yog koj yuav nrog ib tug hluas nkauj pw, koj yuav ua nws koj yuav tsum tau qhia kiag tias kuv xav deev koj, es no koj puas kam na? Hais tiag tiag hauv lub siab tuaj hais tias kuv xav ua koj no, es thov koj muab kuv ua ib teg os. Txawm li cas los kuv yeej hlub koj ib leeg xwb. Yog koj hais ncaj qha tias koj yuav txiag nws no na ces nws paum tawv na. Nws cia li xav kiag tias ua, es yog li ntawd ua cas nws ho xav txiag kuv? Yog thaum nws txiag kiag lawm ntshe yuav zoo nyob heev. Ces cia li ua rau tus poj niam ntawd lub paum tawv thiab cia li los kua. Ho yog koj kov xwb ces nws xav tias ab ntshe nws qau tsis tawv nws lam kov xwb no na. Qhov no yog qhov cim ntawm txoj kev hlub os. Muab piv rau kuv rau lawv los ib yam nkaus kiag na. Yog nws yuav ua yus nws yeej taij ua ntej tias nws qau tawv tawv nws yuav ua yus no mas. Lo lus no yog ib lo lus uas poj niam lub siab muag sai heev. Yog nws yeej nyiam nyiam thiab hlub hlub koj lawm tej zaum nws yeej yuav tsis kam yooj yooj yim thiab tiam sis mas yog koj hais ntawd ces ua rau nws muaj txoj kev xav. Txoj kev xav ntawd no ces yog xav li cas? Koj twb qhia rau nws hais tias yog nws nyiam koj thiab nws hlub koj tiag, es thov muab lub cev rau koj, vim koj qau tawv heev koj xav txiag na. Ces nws twb xav mus txog qhov hais tias ua, es yog nws kov mus no ntshe yog nws qau tawv. Ab, es yog thaum nws muab twb kiag yuav zoo li cas ne? Ces thaum ib tug poj niam uas nws xav li no na, ces koj yeej yuav tsum nkag tau rau hauv nws txoj kev hlub sai sai lawm xwb na. Koj kov ib pliag ces koj hais raws cov lus ntawd rau nws los yog hais cov lus qab qab zib rau nws, hais tej yam ua kom nws xav ntsoov txoj kev sib txiag xwb ces nws yeej kawg muab nws paum rau koj deev xwb xwb li os. Yog li lub sij hawm thaum ntawd ces wb twb nyob nyob ib pliag, ua cas nws rov qab muab kuv khawm nkaus npuav kiag qhov ncauj. Nws txawm rov qab cev kiag tes los zuaj kuv lub mis, kuv yeej paub hais tias nws qau tawv heev rau kuv. Rau qhov nws yuav ua thaj no ntev ntev los nws ntxais kiag koj lub qhov ncauj ces nws, ua, nws tus nplaig ces yeej xav qhi ho muab yus nqus ib yam li thaum nws txiag yus nws yuav xoom yus ntag na. Tab sis mas nws ua twj ywm xwb, nws yeej tsis hais ib lo lus rau kuv li na. Ces nws kov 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 kuv lub mis, nws cev kiag tes rau nram kuv lub paum no na. Ces kuv tsis kam vim rau qhov nws twb tsis taij ne, nws twb tsis taij tias muab rau kuv, kuv nco los yog kuv xav ua heev no yom, es thov muab koj lub cev rau kuv deev ib teg no, nws twb tsis hais lo lus no rau yus na. Nws cia ua twj ywm ces nws cia npuav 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 kuv lub qhov ncauj ces no kos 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 yus mis. Thaum no mas kuv yeej nyiam nws tsawv thiab ces kuv yeej ncaj tias kuv paum yeej los kua thiab mas nws ua ntawd yeej los thiab. Tab sis mas zoo yam li nws tsis ua rau yus nkag tau rau nws txoj kev hlub na. Yus tsis tau nkag mus rau hauv ces nws yuav kos ces yus ntshai ces yus paum tsis los kua lawm no na. Ces hmo no ces nws ua, kuv tsis kav nws sab tes mus txog nrag kuv lub paum li lauj. Txhua txhua thib nws yuav kos los kuv tias, Tsuav, tsuav no ces nws tsis kos ces nws tau kuv lub qhov ncauj thiab tau kuv lub mis xaj phob xwb yom. Hmo no ces kuv saib ces ntshe nws tawv heev li na, nws los tau ntau hnub ces nws tsis tau ua ces nws tawv heev ces nws thiaj txawm hais rau kuv hais tias, Yog cas kuv tsis kam? Yog li ntawd lub sij hawm no kuv thiaj li teb rau nws hais tias, Es kam dab tsi mas? Koj twb tsis tau hais rau kuv hais tias koj xav tau dab tsi no ne. Wb twb yeej ua li no los ntev lawm ne, tsis yog los? Koj twb tau hnia kuv thiab puag rau kuv rau koj lub xub ntiag ne. Es yog li ntawd tseem tshuav qhov twg kuv tsis kam rau koj thiab na? Lub sij hawm no nws thiaj hais rau kuv hais tias, Es koj yuav kom kuv hais kiag los? Kuv thiaj hais rau nws tias, Es koj tsis hais kuv twb tsis paub ne. Rau qhov kuv kom nws mus tsev los nws pheej ua ib yam li tus hiab na yom, es yus muab tshem kiag los nplaum kiag lawm thiab. Yog tias koj pais tsev no ces nws muab koj npuav qhov ncauj ces nws tib tug qaub ncaug nplos ntxias ho tus nplaig ces txhav qhi cuag tus qau yuav tsij rau koj lub paum na. Ho nws kos mis mas cuag li nws twb muab yus xoom ob peb teg lawm na. Tiam sis nws yeej tsis kam hais lo lus li ntawd rau kuv li ces ntshe hmo no ntshe nws xav tias nws yuav nug kuv saib yog cas kuv tsis pub nws ua no na yom. Ces nws thiaj nug kuv. Kuv thiaj hais rau nws tias, Kawg, koj twb tsis hais kuv cas paub muab rau koj na. Ib yam khoom dab tsi yuav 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 tsum tias kuv xav tau koj yam khoom no es koj muab rau kuv no pob. Zoo yam li thaum koj tshaib tshaib plab na, koj twb nroo tias, Tshaib plab dhau lawm, kuv yuav noj mov tso, koj twb hais li ntawd ne. Es yog li dab tsi no? Hais los seb kuv ua puas tau mas los. Yog kuv muaj ces kuv muab rau koj, ho yog kuv tsis muaj ces kuj kawg kav li xwb. Kuv txawm hais kiag li no rau nws na. Lub sij hawm thaum no nws thiaj hais rau kuv hais tias, Koj tsis paub los? Kuv nyiam koj npaum no koj tsis paub ntag. Kuv thiaj tias, Ua cas no? Paub li cas no? Nws thiaj hais rau kuv hais tias, Ua yog es kuv twb npuav koj lub qhov ncauj, koj lub mis tag mus ntawd los koj yeej tsis paub tias kuv xav cas rau koj li los? Thaum no kuv thiaj teb rau nws tias, Koj xav cas rau kuv mas? Koj twb tsis qhia kuv yuav ua cas paub na. Qhia kiag seb koj xav li cas los paub. Ces nws txawm cia li ntsia ntsia kuv ntes zog lawm ib pliag. Nws cia li khoov ntshis los mus hnia kiag kuv lub qhov ncauj na. Nws khoov ntshis los mus hnia kiag kuv lub qhov ncauj, ces nws txawm muab nws tus nplaig tsij kiag rau kuv qhov ncauj ces muab nqus kiag ob peb teg na. Nws hais rau kuv hais tias, Kuv xav ua no rau koj na, koj puas kam na? Thaum no kuv thiaj rau nws, thiab kuv teb rau nws hais tias, Es koj twb ua ntawm koj ne tsis yog los? Thiab koj twb yeej hnia kuv tas no ne, wb nyob txhua txhua hmo, koj twb tsis pub kuv tham lus, koj twb hnia rau kuv li koj xwb ne tsis yog los? Es koj twb tau ua lawm es tsis yog ntag. Kuv hais li no rau nws na. Thaum no nws thiaj hais rau kuv hais tias, Ua, tsis yog na. Kuv hais tias kuv xav tau koj lub cev nkauj xwb, es thov muab rau kuv ib zaug koj puas kam na? Los koj paub hais tias kuv nyob nyuaj heev li na. Nws txawm hais kiag lo lus no rau kuv na. Yog li ntawd lub sij hawm thaum no kuv thiaj hais rau nws hais tias, ua cas ho nyob nyuaj no, yus twb tau pog hluas nkauj raws rau yus xub ntiag lawm ne. Ho hais txog ntawm kuv lub cev nkauj xwb, ib tsam koj tsis hlub kuv tiag ne. Nws thiaj hais rau kuv hais tias, kuv yeej hlub koj tiag mas. Koj puas paub hais tias kuv nyob nyuaj heev li os. Zoo ib yam li nws ua ob peb zaug li ntawd ces thaum nws hais cov lus no ces kuv nrog nws tham lawm na. Kuv thiaj tias ua cas ho nyob nyuaj mas kuv rov qab nug no rau nws dua. Lub sij hawm thaum no ces nws thiaj hais rau kuv hais tias, koj xav paub los? Koj xav kom kuv qhia kiag los? Yog li kuv txawm tau teb rau nws tias, xav mas, qhia koj txoj kev nyuaj siab rau kuv tsis tau los? Koj mas tuaj nrog kuv nyob, koj hais tias koj nyuaj siab tag li, tab sis kuv yeej tsis to taub koj txoj kev nyuaj siab li os los? Es yog dab tsi no hais kiag rau kuv seb. Kuv txawm tau hais li ntawd rau nws na, ces thaum no nws thiaj hais rau kuv hais tias, tab sis kuv hais si koj txhob xav li cas lauj. Kuv yeej mloog ntsoov seb nws yuav hais lo lus twg rau kuv, rau qhov nws yeej muab kuv mus npuas npuas ces yeej ua rau yus pom kub lug. Thiab thaum nws hais tias, nws hais kiag rau kuv hais tias, thaum muab kuv lub cev rau nws, nws nyob nyuaj heev no yog, ces twb ua rau kuv lub pom kub kub tag zog, kua twb pib los lawm na. Yog li ntawd, nyob rau lub sij hawm thaum no, ces zoo li nws kuj tseem siv kiag nws lub peev xwm hais lus rau kuv. Nws thiaj hais rau kuv hais tias, tus hluas, kuv tawv tawv heev li os, es koj puas kam kuv ua ib teg na? Koj paub tias kuv xav hais lo lus no rau koj los kuv ntshai tsam koj cem kuv heev. Es yog li ntawd kuv thov koj txhob cem kuv nawb los. Ua rau kuv cia li txaj txaj muag rau nws. Kuv ntsia ntsia nws tag, kuv thiaj hais rau nws hais tias, es wb twb tsis tau sib yuav ne, yuav ua tau li cas mas? Thaum no nws thiaj rov qab puag nkaus kuv ruaj ruaj rau hauv nws lub xub ntiag. Ces kiag nws txhais tes los mus zuaj kiag kuv lub mis hais rau kuv hais tias, yog koj hlub kuv tiag ces cia rau kuv ua tso. Kuv twb yeej xav nawm rau lawv hais tias kuv yuav yuav poj niam lawm. Yog li kuv cov ntaub ntawv tsis tau tawm xwb, tawm hnub twg ces kuv yuav tuaj yuav koj. Es koj ua rau kuv nyob nyuaj tag npaum no, muab rau kuv ib zaug no los? Ua ib zaug xwb yeej tsis ua cas li os. Vim lawv mas tej zaum lawv yeej paub hais tias lawv teev phem ntawd muaj kuab npaum li cas. Tab sis peb yog ib tug poj niam ces peb tsis paub txog txiv neej teev phem thaum peb tseem yog ib tug nkauj xwb na. Yog li ntawd lub sij hawm thaum no kuv thiaj teb rau nws hais tias, es ua li ntawd puas yuav zoo mas? Nws thiaj txawm hais rau kuv hais tias zoo los mas, ua cas thiaj tsis zoo na? Koj twb tsis sim es yuav cas paub no? Kuv nug koj tiag tiag zoo, koj puas hlub kuv tiag na? Thaum no kuv thiaj teb rau nws hais tias, hais txog qhov ntawd koj, kuv yeej hlub koj tiag mas, tab sis koj es zoo li koj siab coob coob es kuv ntshai ib tsam koj dag kuv xwb. Tsam thaum koj tau txhua yam ntawm kuv lawm es koj dag kuv ne. Thaum no ua cas nws txawm cia li ncaj qha rov qab los mus npuav nkaus kuv lub qhov ncauj. Npuav nkaus kuv lub qhov ncauj ces nws hais rau kuv hais tias, ntseeg kuv mas los. Ntseeg kuv, tiam no koj ib leeg xwb yog tus poj niam uas kuv pom dheev es kuv muaj siab tshaj plaws na. Nyob twj ywm cia kuv kov na los hmo no koj yuav tsum muab kom tau rau kuv na, vim kuv twb taij koj los ntau ntau hmo lawm. Lub sij hawm no kuv thiaj teb rau nws tias, Ua, raws li kuv nco tau mas koj twb tsis tau taij kuv li ne, koj tsuas yog hnia kuv xwb ne, tsis yog los? Ho koj taij kuv, koj nyuam qhuav taij hmo no xwb ne. Lub sij hawm thaum no nws thiaj hais rau kuv hais tias, Yog los mas, es kuv xav tias koj yeej paub txiv neej lub siab lawm tsis tas yuav taij no. Koj tseem tsis paub txiv neej lub siab, txog qhov kuv npuav koj hav heev. Koj puas paub hais tias peb cov txiv neej na, yog peb npuav nkaus li qhov ncauj peb ua paj kub lug qhov nyuag qaub nyaug nplaum ntxias, es peb twb muab nej tus npleeg nqus cuag sib ua lawm ces yeej yog peb qau tawv heev lawm na. Tam sim no kuv tawv heev li los hos. Yog kuv hais ncaj ncaj li no koj puas pub rau kuv ua na? Kuv qhia rau koj hais tias kuv xav ua koj lub paum heev li os. Lawv thaum txiv neej hais lo lus ncaj ncaj li no rau yus na, ua rau yus txaj muag tiag tiag, thiab cia li tsis paub teb ib lo lus twg. Xyov nws hais cov lus no rau kuv es tos nco xwb nws sab tes twb txog nram kuv lub paum. Zoo yam li nws cov lus ntawd thiab nws sab tes cia li nkag mus ua ke lawm. Ua, yog thawj thawj zaug ntawm kuv uas txiv neej tau kov kuv lub paum xwb os. Ua cas nws sab tes lij kiag saum no mus txog ntua, kov kiag ntawm kuv tus ple. Kov kiag rau qhov ntawd ces kua nploos nplees ces nws muab ua ces thaum no ces yus yog ib tug nkauj xwb no mas peb tus ple tseem kho kho xwb na. Ua cas nws tib ua nplees kiag, nplees kiag ntawm yus tus ple ces nws kov na, ces nws yeej npuav raws kuv qhov ncauj thiab nws kov raws kuv lub paum ces o, o, nws kov xwb ces kuv zoo nyob heev li na. Cia li ua rau kuv tsis tau, kuv cia li nyias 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 tag zog ces thaum no ces yus cia li nkag kiag rau nws txoj kev hlub lawm lauj. Nws rov qab cev kiag thaum nws muab yus rab ple ntawd plhws kiag ob teg yus, o, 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 Kom hais mus koj ntag. Hais kiag lo lus no rau nws, nws rov qab npuav nkaus yus qhov ncauj lawm thiab. Yog li ntawd lub sij hawm thaum no nws cev kiag tes lij kiag mus txog ntua nram koj lub qhov paum kawg ntag na. Lij kiag muab kiag nws ob tug ntiv tes ntawd mus kov kiag nram yus qhov paum kawg ces nws muab nws tus ntiv tes ntawd tsij kiag rau hauv kuv lub qhov na. O, zoo li nws muaj qhov hais tias mob ntsis txhi ces kuv txawm hais kiag rau kuv tus hluas nraug no tias, o, tsis kov li koj mas, ua koj sim mob kuv lawm. Yog li ntawd lub sij hawm thaum no nws thiaj txawm rau kuv tias los, yog li koj nyob twj ywm na, nyob twj ywm kuv hle, es kuv mam muab qaub ua yom. Koj puas kam li ntawd na? Ntxhi yau yau rau kuv tag na. Thaum no kuv kuj tsis teb nws li cas, kuv kuj tsuas yog hais tias ncaws ncaws hau rau nws tias no xwb os. Kuv nyiam ncaws hau rau nws tag ces vim rau qhov nws kos li ntawd ces tawv heev ces yus xav kiag tias ua, yog hais tias nws tus qau na, es yog txiv neej tus qau tawv npaum li yus txoj kev xav no lawm, es yog nws muab coj mus twb nkaus rau ntshe yuav zoo nyob heev. Ua cas nws muab kuv daim tiab qaws kiag ces muab kuv lub ris xob ntawd hle kiag ntag na, muab kuv ris xob hle kiag ces nws txawm cia li muab kuv zaum tib niag nrhab ceg kuv, nws maj mam sawv, maj mam ua thaj txias txias tag zog xwb os. Maj mam sawv ntawd ces thwv kiag nws qhov khoom coj los twb kiag rau kuv lub paum ces thawj thawj zaug rab qau twb nkaus paum ntag na. Ua cas nws muab coj los twb nkaus rau ces ua lub taub hau qau ces kub lug thiab kuv hnov kiag tias ua mos tiag tiag. Nws tuav nkaus tshiav kiag kuv qab ple ces kuv xav maj tshee na. Zoo nyob tiag tiag li lawm, tsis paub tias yog cas thawj thawj teg no txiv neej tus qau tshiav kiag yus qab ple xwb yuav mus tshee na li ntawd. Es yus cia li paum tawv tawv ces nws muab tsij kiag na, nws muab twb nkaus nram lub qhov ces nws khoov ntshias rau kuv ces nws hais rau kuv tias, tus hluas, txhob qw na los, pw twj ywm li koj kuv ua thiab nkag na. Lub niag sij hawm thaum no ces nws txawm hais kiag no rau kuv na. Yog li ntawd kuv thiaj hais rau nws hais tias, tsis tsuag tsuag tsam muaj neeg hnov na. Nws thiaj tuav nkaus nws rab qau ces twb nkaus rau kuv lub qhov paum ces o, thaum no ces kua paum, peb cov poj niam cov paum muaj muaj kua li no mas thawj thawj zaug no mas yus yeej hais ncaj ncaj hais tias tsis yog lam muaj xwb os. Kiag yus lub paum ces yog lawv saib kiag ces yeej txias txev hauv tuaj li tej nyuag dab tsi uas koj txiav yeej txias kiag cov kua hauv tuaj ntawd ne yom. Vim rau lub qhov tseem zoo zoo nkauj li ntawd ces nws yeej txias txev hauv tuaj na. Ua cas kuv yeej nrhab ceg dav tsawv ces kuv mloog ces nws tsij kiag ces yus paum twb ntxi ne yom. Thaum no ces nws tsij kiag ces o, xoom kiag ib teg mas nws tsis mus ceev ceev li cov qhov paum laus ne. Nws yuav mus qeeb zog ces nws tib xoom ces o, nrug heev los thiab zawm heev na thaum no na. Kuv lub qhov ces yeej yog zawm kawg nkaus ces tsis ploj nws taub hau qau na yom. Ces kuv cia li o, tau, ua koj xwb tau mob mob es. Kuv hais kiag lo lus no rau nws na. Yog li ua cas lub sij hawm no nws txawm khoov ntshis los npuav nkaus kuv lub qhov ncauj ces nws muab nws ob sab tes na mus tuav kiag kuv ob sab ceg, muab nrhab kiag na ces nws rov qab ib xoom siv siv zog, nws yeej ua kom kawg nkaus na ces nws cia li o no ces o, lawv, kuv tsis xav tias txiv neej yuav muab tej lub maib xoom kom ploj ntais li os. Nws cia li ib xoom, nkag, hais kiag no rau kuv ces nws yeej tsis pub nws rab qau tawm ces kuv tsuas hnov, thaum no ces kuv yeej hnov mob mas lawm, tsis yog tsis mob, mob raws txiv neej taub hau qau tuaj mus ntag na. Ces xyov tes yog nws rab qau ntev ntev tuaj mus tshum kiag kuv lub tsev me nyuam ib teg los ua cas na. Thaum nws tib xoom ces kuv hnov ib teg deeg daws ces o, o, nws rov qab ib zaug ces kuv hnov zoo kiag ib teg hauv ntag na. Zoo kiag hos, zoo li koj tus ple cia li tshee nag na yom. Tab sis qhov nrad mas mob heev os, mob npaum nkaus kub hnyiab na, tiam sis mas muaj cov kua nplua nplua ntawd ces mob thiab, tab sis hnov qhov nplua nplua kub lug lawm no na. Nws muaj qhov zoo li ntawd ces ua cas Koom Leej ces nws xoom kiag peb teg ces, tus hluas, mob mob, ib nyuag thaum mas koj sib zog heev los. Thaum no nws thiaj hais kiag rau kuv hais tias, nyob twj ywm mas, twb yuav los na, twb yuav los lawm, twb yuav los lawm. Lawv ib tug txiv neej thaum lawv rab qau nyob peb lub paum lawv nyiam nyiam hais lo lus no rau yus na. Ces ua cas lub sij hawm thaum no ces kuv kuj tsis paub yuav ua li cas thiab na. Kuv mloog ces zoo nyob nws sab nraum no nraum lub qhov paum no mas mob mob yom, twb tsis haus ces nws ib xoom ces mob thiab zoo nyob thiab ces kuv hnov zoo li kuv cia li zoo nyob heev heev tas zog na. Kuv thiaj khawm nkaus nws ces ntuj, thaum no ces kuv cia li tsis paub ua cas ces yus xav xoom na lawm. Peb poj niam no mas tiag tiag peb yeej tsis txawj xoom txiv neej os. Tab sis ua cas kuv, nws kov kov ces yus paum tawv dhau ces nws rab qau nkag rau hauv ces mus txog yus qhov chaw zoo nyob na. Zoo nyob tob ces kuv cia li Tab sis lub sij hawm no mas yog tsis yog nws xoom kuv, yog kuv xoom nws. Ces kuv tus hluas nraug qaub ncaug sim lawm rau kuv lub caj dab lauj. Thaum kuv xoom ntawd ces ntshe zoo nyob rau nws heev na. Ces qaub ncaug sim lawm ces nws ua cas kuv mloog ces yeej yog kuv los kiag los mas zoo nyob ces nws cia li nws ua kiag no rau kuv na. Ces kuv saib kuv mloog ces nws duav caws nkoos ho nws tus qau ces tawv tiag tiag li rau hauv kuv lub qhov paum ho. Koj xav maj hnov nws rab qau ib nti ib nti ib nti tib si mob kawg los yus cia li tsis nco qab, yus cia li hnov qhov zoo zoo nyob thiab maj mam ntawd xwb na. Ua yog ua rau kuv lub cev mas xoob thuav. Ces kuv mam pib txaj muag rau nws, kuv mam hais rau nws hais tias, tshuav tau los. Hais kiag no rau nws na, nws thiaj hais rau kuv hais tias, los, tshwm los mas. Ua cas nws thau kiag nws tus qau na ntuj, tib tug me hnyav ncawv ho plas plhuav mas, koj es mas yus cas zoo siab ib teg thiab ho. Sawv tsees ces nyias rub rub nyias ris nyias rub rub nyias tiab ces phem ntws si hauv kuv lub paum los na. Kuv lub paum ces npliag nplaws ntub tag, kuv lam muab kuv lub ris xob coj los hnav rau xwb los kuv yeej hnov tau tias ntub tag. Thiab yog yus nrog txiv neej pw, txiv neej ua rau yus zoo zoo siab no mas yus pw tag yus kaj kaj siab. Ntuj, lub sij hawm thaum no ces nws hais rau kuv tias, ua tsaug na. Kuv thiaj teb kiag rau nws tias, ua tsaug tsi na, koj yuav tsum yuav kuv na, txhob dag kuv. Thaum no nws txawm teb rau kuv tias, yuav los mas, koj mas paub txiv neej siab tiag tiag li os, ua rau kuv cheem tsis tau li os los. Ua no ces kuv tso tsis tau koj li lawm lauj, kuv yuav tuaj nrog koj nyob tag li hos. Thaum no kuv thiaj txawm tau teb rau nws hais tias, tau los mas, tsis ua cas li os. Yog li ntawd, nws txawm muab kuv ua tag teg no ces kuv lub siab nyob raws. Peb ua neeg nyob txiv neej mas yog thaum lawv paub tias yus cev nkauj xwb es lawv cia li tau lawm na, mas lawv yeej muaj muaj siab rau yus thiab os, tsis yog tias lawv tsis muaj na, lawv yeej muaj muaj siab rau yus. Yog li ntawd lub sij hawm thaum no nyob rau hmo thib ib ntawd tag, ces kuv yeej nyiam tus Hmoob no thiab kuv xav tias kuv lub neej ces kuv cia rau nws xwb no lawm, es kuv yuav nws xwb no tiag, vim rau qhov yus lub cev nkauj xwb los yog hais ncaj tias yus cia nws ua yus thawj teg na. Ces kuv nyiam nyiam nws ces xav tias tsam hmo thib ob nws tsis tuaj, yus kuj yeej ntshai li ntawd ces ua cas nws kuj rov qab tuaj na. Hmo thib ob ces nws rov qab tuaj ces lub sij hawm thaum no ces nws tuaj txog ces nws yeej tuaj lig zog yom, twb 8 moos tawm nws mam tuaj ces lawv twb pw tag, kuv tsev neeg twb pw tag lawm. Pw tag ces nws tuaj txog ntua ces zoo yam li nws lub ntsej muag txawv rua txhua txhua hmo na lawm. Es thaum ib tug txiv neej lawv muab yus aim tag no mas lawv tuaj txog mas lawv coj tus yam ntxwv txawv na. Wb zaum ntua xwb ces nws rau kuv hais tias lawv twb pw tag lawm los? Thaum no kuv thiaj teb rau nws tias aw, lawv twb pw tag ntev los, tsam hmo no koj tuaj lig luaj na. Nws thiaj hais rau kuv tias twb tsis lig ne, kuv mas yeej xav tau puag thaum lub hnub tsis tau poob lawm, tab sis tuaj thaum ntawd los tsis tau nrog koj tham ne, es thiaj tuaj lig lig mam li tau nrog koj tham ne los thiaj zoo nrog koj txuas lus ne, tsis yog los? Lub sij hawm no kuv thiaj hais rau nws hais tias kuj yog thiab mas, li ntawd ces kuj yog qhov zoo mas yom. Kuv txawm teb no rau nws na. Ua cas lub sij hawm caij nyoog thaum zoo li no, nws thiaj txawm txav los ze zog kuv, nws thiaj hais rau kuv hais tias koj xav li cas rau kuv xwb na, koj puas chim rau kuv na los? Kuv thiaj txawm teb rau nws tias ua cas ho chim rau koj mas, kuv tsis chim li os, koj twb tsis tau cem kuv ne. Yog li ntawd, nws thiaj tias ua yam no mas kuv ua ntawd koj tsis chim los? Thaum no kuv txawm co co hau rau nws tias tsis chim a. Ces nws thiaj tig loo rov qab los puag nkaus kuv, nws rau kuv tias tiag tiag li, tus hluas, kuv qhia koj hais tias kuv nyiam nyiam li os los, txij no mus wb ua tas li koj puas kam na? Thaum no kuv thiaj txawm tau teb rau nws hais tias o, kam mas, cas thiaj tsis kam no los? Yog li nws thiaj tias tiag tiag li ntag. Tiag tiag mas. Ntuj lawm, thaum hais cov lus xwb ces yus twb zoo siab, yus twb muaj siab paum twb los kua lawm tiag. Npuav nkaus kuv lub qhov ncauj nws tsis kov mis li na, thaum kuv kav kuv lub paum rau nws kov na. Nws npuav nkaus yus qhov ncauj xwb ces nws twb tsij loo tes mus kov kiag yus lub paum lawm na. Kov ces yeej nrhab ceg dav fo rau nws kov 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 ib pliag ces no cia li maj mam muab yus tej khaub ncaws hle ces nws nce hlo rau saum yus plab ces twb nkaus qau rau xwb ntag. Nws twb nkaus qau mas kuv nyiam tiag tiag, sib deev no mas paum tawv tiag tiag li na. Tus hluas, koj paub tias nag hmo koj ua tag paum ho o na, mob mob li los? Thaum kuv hais rau nws tias mob mob ces nws cev kiag tes los zuaj kuv tus ple na. Muab kiag nws tus ntiv tes los zuaj kiag ces o yog, pem no ces deej daws hauv lub qhov ces yeej mob thiab los tsis luaj twg ces hnov tus qau tib xoom tib xoom hauv ces ua cas nws yuav ua rau yus zoo tag npaum li ntawd. Yog li ntawd, thaum no nws muab kuv xoom tag hmo thib ob no na, ces txij li hmo ntawd los mus ces wb yeej sib sib deev li ntawd los rau tom qab no los. Tab sis luag tej hais tias ntawd tsis raug no los yeej muaj tiag lawm. Tus neeg uas yus twb muab tag nrho yus lub neej rau nws lawm los cas nws ho tsis yuav yus. Nyob nyob es yus cia li los mus yuav tej tug niag txiv ntsiag to uas twb tsis tau ntsib dua li. Ces qhov kuv plam kuv tsis tau nws vim yog kuv muaj ib tug hluas nraug, wb yeej sib tham tsis tau ntev na, nws tuaj tham kuv thawj thawj hmo ces nws tias nws nyiam nyiam kuv, kuv puas kam yuav nws no na. Hais txog ntawm kuv tus txiv wb lub neej xwb ces kuv txawm hais rau nws hais tias, ab, tsis tim koj yuav nyiam kuv npaum koj pob, ntshe koj lam cia pob zeb kuv zov xwb. Nws cia li muab kuv khawm nkaus rau. Txiv neej no mas ceev tshaj tus Hmoob li, thiab nws cauj tshaj ntawd na yom, ib txhia txiv neej mas lawv cauj cauj heev na. Tom qhov kuv tau yuav nws na, nws cia li muab kuv puag nkaus ho cia li yuam ntiag tsij loo tes kom kuv paum ces kuv hais rau nws tias, ob, tsum na, koj ua dab tsi koj rau kuv na? Ces thaum no ces nws hais rau kuv tias, nyob twj ywm mas, kuv xav tau koj qhov no tshaj plaws li los muab rau kuv, ua tag kuv mam yuav koj. Nws hais kiag no rau yus na. Ces nws cia li ua ntawd ces ua rau kuv yeej tsis nco qab tias xyov tes nyob twg taw nyob qhov twg li na. Kuv tus txiv ntawd na, ua tsuag tsuag ua tsuag tsuag ces nws cia li muab kuv rhab looj ceg ces nws twb nkaus qau rau ces nws cia li xoom tsuag ob peb teg ces ob, ob, tsum tiag hos no xwb ces nws cia li los phem tag nrho na. Rub kiag ris rau ces nws rau kuv tias, koj puas yuav kuv mas? Koj yuav kuv ces wb pais kiag hmo no pais tsev yom. Nws hais kiag no rau kuv. Ces kuv xav xav ces kuv thiaj rau nws tias, seb koj hais tiag los hais dag xwb. Thaum no nws hais rau kuv tias, tiag tiag, zoo ua heev li, kuv xav nrog koj pw tsis rhuav na. Ces kuv thiaj txiav txim siab yuav kiag kuv tus txiv na. Wb ua tib teg xwb yeej hais ncaj ncaj hais tias tej tug txiv neej no nws thiaj nyiam yus tiag tiag na. Es nws muab kuv ua tag nrho, nws hais tias kuv puas yuav nws. Qhov kuv txiav txim siab yuav nws vim kuv tus hluas nraug ntawd nws twb ua kuv ntev ntev, nws yeej tsis taij tias nws yuav kuv li na. Nws ua tas zog tiam sis nws tsis hais lo tias yuav li no na yom. Ces kuv thiaj hais rau nws tias nws hlub kuv tiag ces kuv yuav. Ces txij mas ntawd los ces kuv cia li yuav kuv niag txiv los laus li no lawm. Es ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog koj hais tias koj hlub tus poj niam ntawd tiag ces koj ua tau li ntawd ces yog koj hlub tiag tiag. Ho nej cov uas tham es qau tawv tawv lam txiag xwb ces tsis cas pes txiag li na. Es yog li ntawd nyob rau txoj neej neeg ntawm no ces kuv yuav muab tham los mus tso cia li no xwb. Tab txawm yog kuv muab tham tau li cas xwb los peb ho mloog ua ib qho kev lom zem laug lub caij lub nyoog li ntawd xwb. Es peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaj, ua tsaug ntau.